Prezidente OPTT ko'alia tatan hare kooperativa hamutuk hektare 250 iha rejiaun Baucau. Kinta semana ne'e, Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timorese, Ivo de Jesus Sequeira, ho Sekretáriu-Jerál UNISMA, ativista Pró-RDTL, hamutuk ho diresaun setór 2 funu nafatin, ko'alia tatan hare kooperativa hamutuk hektares 250, iha natar Burubai Seixal, sub-rejiaun Baucau Vila, rejiaun Baucau. Tanba durante dékada rua resin ona, depois de Timor-Leste halo nia restaurasaun, maibé ita-nia independénsia ekonómika sei paradu hela. Tanba ukun-na'in sira kaer osan boboot, maibé la asume responsabilidade kona-ba produsaun agríkola estatál. Tuir loloos, ita-nia Estadu, ita-nia governu tenke obedese iha artigu 138 kona-ba organizasaun ekonómika ne'e iha setór tolu. Setór ida, setór privadu, setór kooperativu, setór públiku. Maibé ita-nia ukun-na'in sira kaer de'it, ka dezenvolve de'it setór kooperativu no setór individuál. Enkuantu setór públiku paradu hela. Tanba ne'e, to'o ona tempu, ami husu ba Estadu, husu ba governu. Tenke implementa ona artigu 138, kona-ba setór públiku. Ami fiar katak Estadu iha kapasidade polítika, iha kapasidade morál, no kapasidade finanseira atu mobiliza foin-sa'e sira, eduka sira, organiza sira, mobiliza sira atu servisu hamutuk ho Estadu, oinsá bele utiliza tratór ka mákina sira Estadu nian ne'ebé boot iha fatin-fatin para bele hasa'e intensifikasaun no diverzifikasaun ekonómika. Liuliu ita tenke dezenvolve duni ita-nia setór públiku ba produsaun estatál. Maibé durante ne'e ita-nia Estadu atensaun liu ba, liuliu aprova povu nia osan, sosa foos fali husi rai-li'ur. Foos sira-ne'e raion kímika, i halo konsumidór sira barak mak sira-nia saúde la di'ak. Tuir loloos rai-bokur sira, Estadu kuandu intensifika, diverzifika ba produsaun estatál, ita sei la dependénsia no la tane ba rai-li'ur. Tanba Estadu kaer hela osan boboot. Maibé husik hela, liuliu setór produtivu sira kaer de'it, tanba ita-nia Estadu, ka ita-nia governu, kaer de'it mak kooperativa, liuliu husi klaran, kréditu komersiál, liu kaer liu osan, ho baze produsaun husi rai-li'ur. Ninia benefísiu fó liu ba rikun-na'in, no fó liu ba osan-na'in. Ne'e perigu boot ida, bele afeta sosiedade Timor ba klase riku no klase. Nune'e husu ba Estadu, husu ba governu, mobiliza ona joven sira ne'ebé la iha servisu, ho saláriu mínimu razoavel, sura dador sira nu'udar forsa de traballu, atu prodús rai-rai sira ne'ebé rai-bokur ne'ebé abandona. Kuandu Estadu, governu mobiliza ita-nia povu liuliu iha suku no aldeia, iha tinan ida-ne'e ita bele hasa'e ita-nia intensifikasaun, hasa'e ita-nia. Entretantu, Prezidente OPTT mós husu ba ukun-na'in sira atu organiza ona povu, inklui dador sira ne'ebé durante ne'e sulan de'it iha komarka laran, nu'udar forsa servisu nian atu fila rai-bokur sira ne'ebé durante ne'e abandona iha territóriu nasionál.